E Refugié ass näischt anescht wéi mir och, e Mënsch. An esou traitéiere mir och d'Leit hei, als e Mënsch. Eng besonnesch Erausfuerderung beim Rekrutement ass natierlech, datt ech do eng Persoun astellen, iwwer déi ech iwwerhaapt näischt weess. Den Här Merchet ze beschreiwen ass fir mech elo net ganz einfach. Ech mengen, ech hat nach ni mat engem Refugié ze doen. En ass ganz oppen, en ass ganz frëndlech, en ass vu sengem berufflechen. Qualifikatioun hier ass e ganz gutt a vu sengem Asaz ganz motivéiert. Den Amjad Merchet huet sech ganz schnell am Betrib ageschafft. Hie war eigentlech vum éischten Dag un operationell. Ech brauch hien net anescht ze encadréieren, wéi en aneren neien. Leit mat Refugiésstatut, mat anere Wierder unerkannte Flüchtlingen, wéi dës 4 Persounen, brauche keng speziell Aarbechtsgeneemegung. Si dierfen direkt schaffen an hunn dee selwechten Accès op de Lëtzebuerger Aarbechtsmaart wéi aner Lëtzebuerger Residenten. Ech sinn Murshid Amjad, je suis syrien, je travaille serrurier. Everyone here meet me with a good smile, good word. Didn't feel here I'm stranger. That's why every day I learned something new. Your life is will be different completely. Ech sinn Mohammed Yaqub, ech kommen aus Syria. Ech sinn zanter 3 Joer zu Lëtzebuerg. Ech schaffen via d'Entreprise Minosin. Jo, den Här Yaqub hu mir d'lescht Joer am Juni u Bord geholl, an dat mat enger Intentioun, wou mer eisen Atelier am Gaang waren auszebauen, wou mer zousätzlech Ressourcë gebraucht hunn a wou mer u sech, jo, Fachkräfte gesicht hunn an dunn duerch en interessanten Entretien bei der ADEM den Här Yaqub fonnt hunn an hien ass zënter Juni d'lescht Joer am Atelier bei eis aktiv. E Mënsch wéi mir alleguerten, dat ass mol meng éischt Beschreiwung, déi ech him géing ginn. Dat ass e gudden Techniker, e gudden Ingenieur. Dat ass awer och e Mënsch, dee Wëllen huet, dee wëll schaffen. D'ganz Ekipp muss do matwierken. Dat heescht, déi 80 Leit hunn dat och mussen akzeptéieren, datt mer géingen do Flüchtlingen oder Leit mat Protection internationale u Bord huelen. An dat huet sécherlech Verännerunge mat sech bruecht, wëll mer dat hunn um Terrain probéiert hunn an dat ass mat Erfolleg geschitt huet. Jiddereen akzeptéiert dat an ass virun allem stolz och drop, dass mer dat gemeet hunn. Ouni dass mer elo Diplome vum Mohamed Yacoub haten, ware mer awer an der Lag, séier duerch Gespréich beziehungsweis duerch Fotoen oder oder Bildmaterial, wat en eis gewisen huet, erauszefannen, dass dee Mann an der Technik, an der Elektrotechnik, an der Energieverdeelung geschafft huet. An an deer Hinsicht huet en net esou vill brauchen technesch ugeléiert ze ginn, hunn him ebe just mussen d'Aarbechtsprozesser uléieren an an d'Equipe integréieren. Mir musse just e klengen Effort maachen, d'Leit brauchen Hëllef. Ech géing also jidderengem recommandéieren, esou Leit sech unzekucken an eventuell esou Leit u Bord ze huelen an z'integréieren. Et ass e Mënsch wéi mir, en huet kulturell keen Ënnerscheed gewisen an doduercher huet sech d'Integratioun och einfach gemeet. Je fais trois courses langue français, j'ai étudié, Adam il m'a aidé pour comment je fais course langue français. Majo, d'Oriade schafft elo scho ganz genau 3 Méint bei eis an der Apdikt Brück zu Réiden an säi Rôle ass dee vun enger Aide en pharmacie. Also d'Integratioun ass ganz gutt gaangen, all Mënsch war ganz hëllefsbereet vun der Equipe. Mir hunn mat de Sproochen bëssen esou geswitcht zwëschent Englesch, Franséisch a Lëtzebuergesch. Dat war ganz flott och fir d'Equipe an hatt ass esou ee léiwe Mënsch, dass do guer keen Thema war. Déi meeschte Flüchtlingen, déi am Moment bei der ADEM ageschriwwe sinn, kommen aus Syrien an dem Irak a sinn tëscht 30 a 44 Joer al. Bei dem héchste Schoulofschloss ass alles vertrueden, vu Primärschoul bis zu héijeren Universitéitsdiplomer. An och bei den Aarbechtssecteure fënnt een alles, Handwierk, Commerce, administrativ Beruffer a sou weider. D'Oriade ass d'selwecht an d'Team ageféiert gi wéi all aneren och. No enger kuerzer Zäit, enger Schnupperphas, Hunn d'Hatt an mir decidéiert, dass dat giff klappen, sou wéi all déi aner och, sou wéi mer dat eigentlech ëmmer maachen, jo. D'Oriade ass e ganz motivéierte, léiwe Mënsch. An mat deem ganze Parcours, deen et hannert sech huet, huet et net seng Freed um Liewe verluer. An dat fannen ech einfach herrlech. I love my job, it has everything I expected so I love it. When I got the job I feel it's another level of responsibility for me, waking up in the morning, having a sense of responsibility, somewhere to go. The first week was really super great for me and it's something I will never forget because I have an agenda that I wrote it down on. Yeah, at work we, we speak in French, but sometimes I speak with English with my boss. And she's the only one I'm allowed to speak in English with, but the other people it's in French and Luxembourgish. I go to evening classes in uh, Lycée Technique de Centre. For me, it's a, it's a challenge and um, it's a sacrifice I have to make and I'm not ready to give up. And when you're lost, always ask questions. It's normal to cry, it's normal to fall down. As long as you pick yourself up again, wipe those tears and move ahead. Wéi ee bei dëse Kandidate gesi kann, hunn unerkannte Flüchtlingen, déi bei der ADEM ageschriwwe sinn, Recht op genau déi selwecht finanziell Aiden, Formatiounen a Mesurë vun der ADEM wéi aner Lëtzebuerger Residenten. Do gëtt et keen Ënnerscheed. De Stage de professionnalisation zum Beispill, deen op ass fir Demandeurs d'emploi ab 30 Joer, ass eng gutt Méiglechkeet fir Employeuren, fir ze kucken, ob e Kandidat gutt an hire Betrib passt. Den Här Nuri huet bei eis ugefaangen, well mer en iwwert d'ADEM recommandéiert kritt hunn. Eis Leit hunn e relativ gutt opgeholl, et ass keng domm Bemierkung oder esou gefall, wat ech och kengem hei recommandéieren, da kritt e Problemer mat mir. An hie schafft bei eis als Schweesser an e schafft, e sicht och Aarbecht, e gesäit Aarbecht an e mécht se anstänneg. Eigentlech huet hie vun éischten Dag un gutt geschafft a mir hunn net extra missen een extra derbäi setzen oder esou fir extra op en opzepassen. Natierlech huet en sech missen hei am Betrib aliewen, wéi jiddwereen deen hei ufänkt. Also e kënnt net aus eisem Sproochekrees hei eraus an ech menge mir hätte méi Schwieregkeete fir am Afghanistan ze schwätze wéi hien hei. Bonjour, je m'appelle Nouri, je suis afghan, 6 ans j'habite au Luxembourg. Avant, quand je pas travaille, mais toujours stressé, toujours réfléchi, mais le soir aussi je pas dormi. Juste je regarde sur internet et maintenant c'est quand je viens ici travailler, c'est calme. J'arrive à la maison, tranquille, c'est pour le changer. C'est pas de stress. Ech kann anere Firmaen eigentlech nëmme soen, datt een net brauch ze fäerten, e Refugié, oder wéi een déi Leit och ëmmer wëll nennen, ze engagéieren. Dat si Leit wéi mir och, déi eng Aarbecht sichen, déi hire Passé hunn, mee dat ass net keng Barrière, fir am Aarbechtsliewen an en Eck gestallt ze ginn. Wat ech ubidden, wann dobaussen eng Firma an der Industrie oder wou och ëmmer ass, déi seet, mir stellen eis Froen, mir géingen dat gär maachen, wëssen net wéi et ass, kënnt zu all Moment eis kontaktéieren oder kënnt zu all Moment kucke kommen, wéi mer dat gemeet hunn a wéi dat, wéi dat u sech leeft. Jo, wat mech um Moriard am meeschte beandrockt huet, ass eben einfach déi Freed um Liewen, déi hatt sech behalen huet an dee Courage, deen hatt huet fir weiderzefueren, déi Hoffnung net opzeginn. Mir hunn elo mat him eng ganz gutt Erfahrung gemaach an mir sinn och gäre bereet, där nach ze maachen. De Service Emploie vun der ADEM huet eng Cellule, déi op Flüchtlinge spezialiséiert ass. Mir stinn zu Ärer Verfügung, wann Dir Froen hutt, wat d'Astelle vun engem Flüchtling ubelaangt oder wann Dir no dem richtege Kandidat fir eng Plaz oder fir en Apprentissage sicht. Zéckt wannschlift net, eis ze kontaktéieren. She tied you to a kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair.